Die hvað heitir? Nei, hún ekki með ól En vata, ef hún ef enga veit hana Þegar var fjölskyldur veit Þannig ég tekur heim Og passa hana Þegar ég á fimm hunda Og hún ætlar ekki kemst hundana mína Ætlar að taka mynd af hann Ég búin að taka mynd af hann Af hverju hún að taka mynd af hann Þessu sættu Siggi, varst þú með snakk? Fanta, varst þú fanta? Það búin hendur í jörðina Hver á? Hmm. Bara gaman.